Lekcja trzecia. Spójnik i płeć. Koniunkcja we. Przedrostek spójnikowy we może łączyć wiele różnych typów zdań i zdań podrzędnych. Jest on często tłumaczony jako i, ale może być również tłumaczony jako ale lub inne spójniki. W zależności od kontekstu. Jest on dołączany bezpośrednio do słowa, które po nim następuje. Iż, we, isza. Mężczyzna, iż, we, i, isza. Kobieta. Iż, we, isza. W niektórych kontekstach we staje się u, w zależności od słowa, do którego jest dołączona. Ta zmiana dźwięku ma miejsce przed literami wargowymi, tworzonymi wargami, f, w, my, wy, oraz przed samogłoską szwa. W tej lekcji spotykamy u przed literą wargową f, jak w u farot albo u far, oraz przed słowem zaczynającym się od samogłoski szwa, jak u ne arim. Zobaczymy więcej przykładów tej zmiany dźwięku w późniejszych lekcjach. Litery z dwiema formami wymowy. Niektóre litery często oznaczane mnemonikami b, gatke, fat są frykatywizowane w pewnych kontekstach. Przepływ powietrza jest zwężony, ale nadal płynie, zamiast zostać całkowicie odcięty. W wymowie słyszanej na filmach tylko trzy litery f, w i k podlegają tej zmianie dźwięku. Jest to zawsze wskazywane przez brak dagesha, czyli kropki w środku litery. Pełne zdanie b, gat, ke, fat zawiera następujące litery b, g, d, k, p, t. W niektórych klasycznych systemach wymowy wszystkie z nich są uważane za frykatywy. Jeśli nie mają one dagesha, następuje następująca zmiana dźwięku. B zmienia się w w, g zamienia się w y, d zamienia się w o, k zamienia się w ch, p zamienia się w f, t zamienia się w tch. Jednak we współczesnym hebrajskim i wymowie sefardyjskiej, której używamy w naszych filmach, k, p, w są jedynymi literami, które podlegają tej zasadzie. I dalej. Niektóre litery, często oznaczane mnemonikami b, gat, ke, fat, są frykatywizowane w pewnych kontekstach. Przepływ powietrza jest zwężony, ale nadal płynie, zamiast zostać całkowicie odcięty. W wymowie słyszanej na filmach tylko trzy litery p, w, k podlegają tej zmianie dźwięku. Jest to zawsze wskazywane przez brak dagesha, czyli kropki w środku litery. Jeśli są oznaczone dageszem, są wymawiane twardo. Przepływ powietrza całkowicie przerwany, jak w b, p, k. Jeśli nie mają dagesha, są wymawiane jako frykatywy. Strumień powietrza płynie bez przerwy, jak w, f, f, ch. Twarde z dageszem. B. P, k. Miękkie frykatywy bez dagesha. W, f, ch.
Z tego powodu usłyszysz, jak niektóre litery zmieniają swoje brzmienie w pewnych kontekstach, na przykład po W lub U. W tej lekcji usłyszysz, jak P zmienia się w F, a K zmienia się w H, spółgłoska języczkowa, jak w słowie potok. Jak pokazano na poniższych przykładach, w kolejnych lekcjach usłyszysz również zmianę by na wy. Par, ufar, byk i byk. Byk, par i byk, ufar. Kevasim, owca i owce, ukevasim. W filmach pozostałe litery B, gad, kefat, g, d i ty, zawsze wymawiane jako g, d lub ty, z dageszem lub bez dagesza. Rodzaj rzeczowników. Rzeczowniki w języku hebrajskim należą do jednego z dwóch rodzajów, więc albo są męskie, zahar, albo żeńskie, nekewa. Podobnie jak w językach romańskich, na przykład hiszpańskim lub francuskim, rodzaj rzeczowników nieożywionych jest czysto gramatyczny, a zatem arbitralny i nieprzewidywalny. Na przykład słowo oznaczające dzbanek jest gramatycznie rodzaju męskiego, podczas gdy słowo oznaczające filiżankę jest gramatycznie rodzaju żeńskiego, choć oba są z natury neutralne. W tym filmie sortujemy wszystkie rzeczowniki, których nauczyliśmy się do tej pory, według ich rodzaju. Rzeczowniki rodzaju żeńskiego często kończą się na ach albo a lub te, ale nie zawsze. Niektóre rzeczowniki ożywione w języku hebrajskim mają tylko jedną formę dla rodzaju męskiego i żeńskiego. Słowo oznaczające wielbłąda, czyli gamal, jest jednym z nich. Forma gamal może odnosić się do wielbłąda płci męskiej lub żeńskiej. Przymiotnik lub zaimek wskazujący, modyfikujący rzeczownik epiceniczny wskazywałby, czy jest on rodzaju męskiego czy żeńskiego w tym kontekście, jak w poniższych przykładach. Hagamal, hakaton, haze. Ten mały męski wielbłąd. Hagamal, haketanna, hazot. Ten mały żeński wielbłąd. Ważne pomoce. Lama znaczy dlaczego. Lama. Lamma, lamma znaczy dlaczego. Aneni odaat. Nie wiem. Aneni odaat. Nie wiem. Kaha iwrit. To hebrajski. Kaha iwrit. Shalosh. Shalom. Ani Beth. Ma ele? Ele sus vahamor. Sus vahamor. Ma ele? Ele keves v'isha. Ma ele? Ele ish v'nara. Nara v'ish. Ma ele? Ele para vaz. Az ufara. Az ufara. Gamal ufar. Par vgamal. Gamal ufar. Nar vnara. Nara vnar. Anashim vsusim. Parim ufarot. Parim ufarot. Parot ufarim. Parot ufarim. Ne'arot uchvasim. Ne'arot uchvasim. K
Kwasim unearot. Kwasim unearot. Nearim vhamorim. Nearim vhamorim. Hamorim unearim. Hamorim unearim. Nashim ve'izim. Nashim ve'izim. Izim ve'nashim. Para ugmalim. Para ugmalim. Gmalim ufara. Gmalim ufara. Nashim unearim vesus. Nashim unearim vesus. Gmalim veish uchvasim. Gmalim veish uchvasim. Mazot. Zot kos. Kos. Kos gdola. Kos ktana meod. Kos gdola. Kos ktana meod. Maze. Ze bait. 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 Bait katon. Bait katon. Bait gadol. Bait gadol. Maze. Ze ohel. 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 Ze ohel. Mazot. Zot eretz. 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 Zot eretz Yisrael. O eretz Kna'an. Eretz Kna'an. Kos. Bait. Ohel. Eretz. Ish, isha. Ha'ish, zachar. Zachar. Ha'isha, nekeva. Nekeva. Zachar, nekeva. Zachar, nekeva. Hanar zachar. Hanara nekeva. Ish zachar. Nar zachar. Isha nekeva. Nara nekeva. Ze par. Zachar o nekeva. Hapar. Zachar. Para. Zachar o nekeva. Hapara nekeva. Hapara nekeva. Ze sus. Zachar o nekeva. Hasus zachar. Ze hamor. Nekeva o zachar. Hahamor zachar. Hahamor zachar. Zot az. Az. Zachar o nekeva. Haez nekeva.
Ze keves. Zachar o nekeva. Hakeves zachar. Maze. Ze gamal. Nekeva o zachar. Hagamal zachar. O nekeva. Zachar, nekeva, gamal gadol, gamal katon. Gamal gedola, gamal katana. Hagamal, zachar o nekeva. Ma zot? Zot kos. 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 Zachar o nekeva. Hakos nekeva. Kos gedola. Kos ketana. Hakos nekeva. Hakos nekeva. Maze ze bayit. Bayit. Zachar o nekeva. Habayit zachar. Bayit gadol. Bayit katon. Habayit zachar. Maze ze ohel. Ohel. Zachar o nekeva. Ha'ohel zachar. Ohel gadol, ohel katon. Ha'ohel zachar. Ma zot? Zot eretz. Eretz. Eretz zachar o nekeva. Eretz nekeva. Ha'aretz nekeva. Eretz gedola. Eretz ketana. Ha'aretz nekeva. Zachar. Ish. Ish. Anashim. Na'ar. Na'ar. Na'arim. Na'arim. Par. Parim. Sus. Susim. Hamor. Hamorim. Keves. Kvasim. Gamal. Gmalim. Bayit. Bayit. Batim. Batim. Ohel. Ohel. Ohalim. Ohalim. Nekeva. Nekeva. Na'ara. Na'arot. Na'arot. Para. Parot. Parot. Kos. Kosot. Kosot. Kos, kos, kosot. Eretz. Eretz. Aratzot. Aratzot. Eretz. Aratzot. Isha. Isha. Nashim. Nashim. Az. Az. Rizim. Rizim. Isha nekeva. Az nekeva. Lama ze nashim? Rizim. Einani yodat. Kacha ivrit. Bayit. Bayit.
Batim. Batim. Bait gadol. Bait gadol. Bait katon m'od. Bait katon m'od. Batim ktanim. Batim ktanim. Ohel. Ohel. Ohalim. Ohalim. Na'ara uvait gadol. Na'ara uvait gadol. O bait gadol v'na'ara. Bait gadol v'na'ara. Anashim uvait katon. Anashim uvait katon. O bait katon va'anashim. Bait katon va'anashim. Ish v'izim. Ish v'izim. Na'ara v'sus. Na'ara v'sus. Na'arot v'susim. Na'arot v'susim. Nashim v'eretz. Nashim v'eretz. Na'ar v'hamorim. Na'ar v'hamorim. O hamorim v'na'ar. Hamorim v'na'ar. Ohel v'anashim. Ohel v'anashim. Na'arim u'gmalim. Na'arim u'gmalim. O gmalim u'na'arim. Gmalim u'na'arim. Hamor u'vayit. Hamor u'vayit. O bayit v'hamor. Bayit v'hamor. Ish v'cheves. Ish v'cheves. O keves v'ish. Keves v'ish. Hamorim u'chvasim. Hamorim u'chvasim. O kvasim v'hamorim. Kvasim v'hamorim. Gamal v'ohalim. Gamal v'ohalim. Ish u'chvasim. Ish u'chvasim. O kvasim v'ish. Kvasim v'ish. Isha v'hamor. Isha v'hamor. Na'arim v'hamorim. Na'arim v'hamorim. O hamorim u'na'arim. Hamorim u'na'arim. Parot v'eretz. Parot v'eretz. O eretz u'farot. Eretz u'farot. Hamor u'vayit.
Hamor u vait. O bait va hamor. Bait va hamor. Bait v erets. Bait v erets. O erets u vait. Erets u vait. Isha u farot. Isha u farot. Izim v erets. Izim v erets. O erets v izim. Kos. Kos. Kosot. Kosot. Na'ara v'chos. Na'ara v'chos. O kos v'na'ara. Kos v'na'ara. Kosot v'anashim. Kosot v'anashim. O anashim v'chosot. Anashim v'chosot. Kosot u'chvasim. Kosot u'chvasim. O kvasim v'chosot. Kvasim v'chosot. Izim u'farot. Izim u'farot. Kvasim v'na'ara. Kvasim v'na'ara. O na'ara u'chvasim. Na'ara u'chvasim. Na'ara v'eretz. Na'ara v'eretz. Na'ar u'vayit. Na'ar u'vayit. O bayit v'na'ar. Bayit v'na'ar. Ish v'ohel. Ish v'ohel. Na'ar v'eretz. Na'ar v'eretz. Isha v'chos. Isha v'chos. O kos v'isha. Kos v'isha. Parim v'eretz. Parim v'eretz. O eretz u'farim. Eretz u'farim. Hamor v'eretz. Hamor v'eretz. Parim uvatim. Parim uvatim. O batim ufarim. Batim ufarim. Ohel ufara. Ohel ufara. O para v'ohel. Para v'ohel. Na'ar v'chos. Na'ar v'chos. O kos v'na'ar. Kos v'na'ar. Parim v'anashim. Parim v'anashim. O anashim u'farim. Anashim u'farim. Sus v'eretz. Sus v'eretz. Sus gadol v'sus katon. Sus gadol v'sus katon.
Gamal katon vahamor gadol. Gamal katon vahamor gadol. Na'ar gadol v'cheves katon. Na'ar gadol v'cheves katon. Parim ktanim ufarot gdolot. Parim ktanim ufarot gdolot. Ish katon v'isha gdola. Ish katon v'isha gdola. Ish gadol v'na'ara ktana. Ish gadol v'na'ara ktana. Isha ktana v'ohel gadol m'od. Isha ktana v'ohel gadol m'od. Na'arim ktanim ufara gdola m'od. Na'arim ktanim ufara gdola m'od. Batim ktanim v'izim ktanot. Batim ktanim v'izim ktanot. Ohalim ktanim v'nashim gdolot. Ohalim ktanim v'nashim gdolot. Isha ufara v'eretz. Isha ufara v'eretz. Hamor un'arim uvait v'eretz. Hamor un'arim uvait v'eretz. Nashim ufara uvatim. Nashim ufara uvatim. Na'arim v'izim v'eretz. Na'arim v'izim v'eretz. Kvasim uvait v'anashim. Ish uvait v'ez ufarot. Shalom!